Kardom neli birta tanbang sondro sing rongpi aprangsi bisonat karbi live kelang arat doana phan kardom nang pajiriklo non neli kedola ke bisonat alongri behali LSC ke parlo bimari langprat ingti arong along sitolo labangso langprat ingti arong maker sart herong pia hem chomong kan pining ve kan pi aning velo kan pi aning ve non neli kedola da karja plake arong sara hem sitolo kopia pasi rong sara hem neli non karja plotangte nang tum chini lo kan pi aning ve plotangte rong tongik po lasi karpia tum chomong kan mate thireng wangreng ajutang ke klema rong ke tong pahini do cintong asola pen rong haga so lasi rong haga so tum plotangte rong tong parset la pen aja semet cintong aso tum plotangte puta rong tong lasi puta rong tong kopia phan plotangte dak puta rong tong labangso rong tong lo plotangte rong asara hem si aja semet bangke chom phang pen agesi tong don dak cheng do an pusita me dak wan po la pen aja semet dak rong asara hem dak jamblia thon na dak pemat po la dak pen se alira lon pen dak aja semet bangke kleng dun kleng sar po ri sumaro kor janga tum la dak jamblia thon pamat pen la dak pen si man peng pen la dak pen si nangin tum po ong ni huat tum pen si dak pen si jambli thon pon po la penang ni tum theklong lo la dak video journalist mohon rong pi nang li tuma phan nang paklang lo la lahin lo jamblia thon dak rong asara hem dak jamblia thon somlo la bangso jambli thon somdet pen punat neli pi theklong lo nang li tum dak jasemet bangke la bangso puta rong tong ahut cheng ki thipa prang prang jasemet bangke chong ka chingnang la chong ka chingnang posita me bang hini chor chor pusi pupola bang kato wela dak non bang pli atum sisame chisik ding ason si thek ponlong lo la det pulotang te dak non rong sara hempen puta rong tong dak ke barlo pulotang te dak chom phang pen agasi tong don dak aria sor ke dovek po aria sora cheng ke dovek nang po dak arong sara hempen la penan parta chom phang la pen rong be rong thak pen cheng nang kasi tong don an tum pusita me dak rong sara hempen bangsi puta rong tong la bangso a cheng ki thim mate rong tong pon po asia aja semet bangke non video journalist mohon rong pinangli tuma pandak aja semet bangke dak rong asara hem chom phang na penaria soratum cheng ki thip la bangso dak non thip bom la bangso arja nangli tuma pan nang paklang pon po lahin lo aja semet bangke karbiatum ajutang plotang te chamangkan atai isi arsik drung ajutang lo asila bangso ajutang along plotang te jasemet bangke la cheng kitip duhui jang atum sitame thetan arpu do atima chomongkan kapachun ji plotang te isia chomongkan kapachun de ji plotang te duhui jang uje pi la pen sonse boche pen chenglok la dak sayang teng topik la jar sikrung la si non malom owe kimi atum methang jutang jubara kachinia kenang sor pusinang li tuma phani li tum bisonat kar bi live pen la bangso abirta nang li tuma phan nang wan pilo la si dak jasemet bangke bimari langprat ingtiarong arong sar sitame dak dola la pen dak jasemet bangke dak sar thek muchor atum sitame do la sonsi bini la bangso langprat ingtiarong arong sara hem la putarong tong te aprang dak klimso maratum pen chenglok okorjang risomar kibi kiti la dak do be nang chitong along pen dak bisonat district jailer dak robina mingtia ke hai sitame do la si alang ni pen lam thei sineli owe kimia panalang li kopisi bidi sore pingtung mala so apatang ni le karju paji phan bori pon po akya aprang sinang li phan bisonat kar bi light pen kardom nang pajir lo anang li phan neli karju kang tunga bang kela lo chomongkan pulotang te kar bietum na kesi arsik krung la pen dake jutang pulotang te kar sikrung jutang dopik la dak kachali dunang ji kelang dunang ji lasi owe kimia tuma phan nang li la bangso chomongkan aputang nang li jutang aputang nang li kopisi puing tunga ke ai uwe kimi to man li chuning ri bang lan lo e to karbi la thireng bang ra jutang ke the nai lo la sila dak bang ke gritum pindeng support ban arong anje chipidun chota ke lang dak chali nang ya sondo dak non cheng thib long puna tum thelon dak ta bang duhi jang tum long angkung do la ha ta non uwe kimi tum dak rim do nai athe ke sarlar to mang non aboyok kombom long mo ani sige mentu tong la tum bang asang te jut pone la sin non uwe kimi tum tame
nili chunri mangalang tum tame mama ning hang tumang lahai bang ke ang sigjit pan charli nang po ang kungan non pen mane aning chibi nang po la so teng si tum pupe te tum jutang rengun lo son saksi chamangkan namo ru ki hum ban dang lok hongwar be thudet bang puthot arong thondun an bang ke aron do pi khangjang non uchi pi tum no ba pinsomar pen ki ke claim ke dam nai son do dak hala son se boche do ke soy ke do lahai gutte nang ku mang non le tum be ki mi tum le charli dun bombe te sarmar tum mang ke nonong arta job mo po mo lang tum mang ke dak pi the pen ok tikang kok polasi hala hai alang tum ke thek aning pen jitu lahai abang ari sinabon puna ile tumbang laso mang rim tong thek the pode tum karbia jutang lasom si wir derji la si non owe kimi tumbang ni lichuning rimang ke itu jutang pepareng neng bote non jong he cepat duk no ajo megi sel pene no tame lahai along adung dun nai participate dun de ile tum thek no achar ben dun chor ke ile tum lage kitya da lage perfectness ong to da si tum mane kang ni dai na kang ni pate kung no nai da pang pate kung no si ile tum charli nang po na som ti itu makhe jutang che pareng nang po la si lan belo ni li owe kimi than choningri ba chothan pon di bang ke choro la kai nangli tuma phan than pachini kangtung lai khen no owe kimi atum pusita me methang jutang kacherai kom ya phan polotang te dak asai ang deng tin long pusita me kelang dun pen kacharle dun ke klema kinang sot lapen pini ladak adjustment bimari lang prat ing tiarong dak sar therong pia hem achomongkan lake chinthong aso hem alang litum ke sar therong pi amri sitame chinthong aso lasi chinthong aso potsi ladak rong asar hem pensi puta rong tong pon po alang litum rong hang aso posonte alang lituma rong tong parset si tipjia polosita me alang litum chinthong aso joni si puta rong tong lo lasi puta rong tong pelotang te dak rong asar hem pensi dak aria sora cheng na pen chompang lapen adjustment bang ke rong rong thak arong do an pen dak cheng nang kachitong dun atum busita me dak rong asar hem si bang po dak rong asar hem pen si puthot la bang so puta rong tong ponik po la sinang litum aphan nelitum non abang lan sinang paklang pon ponon ke bang japor khut bang la rong ke tong la pen dak adjustment bang ke kan pianing ve long arsik krung alam the ku ppc ke domala nang litum aphan ke paklang ji phan nelitum pori porik po bimari lang prat ing kerong amekar sarthe rong pia hem chomongkan labangso chomongkan pini dingve kan pianing velo labangso kan pianing ve non puta ker rong tong labangso sayang deng non klempon bomlo nanglitum aphan video journalist mohan rong pinang litum aphan labangso meteng tom risomaratum ot krepen kosonsi puta kerong tong ma angtona arjan nanglitum aphan paklang ponpo puta rong tong gopia phan sigi pudam polotangte jasmet bang ke dak labangso chomongkan ke chinthong aso hem mate sarthe rong piamri hem atum labang ke chinthong aso posi puta rong tong po labangso puta rong tong polotangte ladak adjustment bang ke dak nonal tum thek ponong lo dak arong sara hem pensi dak jambli thonwan po lapenan pata ladak adjustment bang ke risomar atum mate adjustment bang ke sopin so tum chong nang ching nang bong bang pompo lapen jambli thon sita me wan po jambli thon ke riso ke the tum sila ke pakan po lapenan parta adjustment bang ke ladak cheng bang ke aria sor tumachot kali rakia tema puta rong tong pulatang rong be rong thak chom phang pa nang chitong dun cheng do an pusita me dak rong asar hem chetop pet pen sinon dak adjustment konasi chomongkan mahala bangso chomongkan hem an dak pen rong tong dam po na pen hala bangso chomongkan awai kangalong la bangso ajambli thon som dam si la pen aphitu asayang deng bang kato be klem dam pon thik po
kan polotang te lake thireng wangreng ajutang lasi karbi atum ajutang dopik la song bong pen karsik krung ajutang polotang te thireng wangreng ajutang tai sido lapen comong kan polotang te lake jasamet bang ke kiti ke jang tuma phansi karhi karje la bangso asai lo bon sitame la bangso karhi karje mate dak jasamet bang ke tirka ma hem tuma phan amekri meklang nang ke bendura son ben pendak chom phang rong ber rong thak pen sitame pen nang an okorjang ri somar sarfi sar patum sitame nang chitong dun po aning arong bhong nang pidon ti ke kan kilon cheng sitame banji la pen jasamet thengpi mate jambli thon sitame banji la si video journalist mohan rong pinang li tuma phan nang paklang po jasamet bang ke lahin lo chomong kan awai kang lo ladak sarthei rong pia hem chomong kan la bangso awai kang along la puson jambli thon dak som po la pen jambli thon ke ban arong atum ladak adung la pudak manpeng pen mate ladak ke hon ason pen pen ladak ingni rinti po mate dak chomong kan awai kang long do po la pen chom phang kaprek arong rong berang thak pen chitong dun sar pimar korjang ri somar sarmar tum positame ladak la son si ingni pon polasi jasamet bang ke chomong kan alameli tum chethan nam protang te isia bang ke ali ralon dopik isi festival ason sinon ke nang keman lo kupia pot protang te dak jasamet bang ke ladak nim so kirung punon banjar kiku punon la son isi cheng ki thip angdi la puson kelang mepik la puson chomong kan along la puson ni tum kar bia tum ajutang do lasi la bangso ajutang along duhui dia tum ar pukethe ason thoti so arlo tum sitame ar puthepik kopia pot lo protang te lunse pi mate kachar he pi la pen dak jasamet bang ke lunse pi atum alang litum lun kilun pensi chomrong sopi parabji la jasamet bang ke tiri matuma pan lasi so arlo tum la bangso ajutang mate kachar he monon pi sitame kaparing adverji aputhak abang putin sorlo atum long sitame ar pudo lasi dak jasamet bang ke lang prat ingtiarong kor jang asar pi maratum dak non nili tumalong dolo lasi alang litum pen thethini ka chingki ka chathan ponji panil tum bori pompo aprang si nang lituma phan bisonat kar bi live pen kardom nang pajir lo ilitum chini lo ada semet bang ke chomong kan mate thireng wangreng ajutang plotang te duhui jang atum pen ason thorchi so arlo atum bositame arpu thepik kopia pose arpu thepik plotang te ja semet bang ke ala tiri ma tuma phan mate la karhi kar je ji atuma phan chomrong sopi ka perab ja phan plotang te kachar he pi atum la bangso kachar he alun kilun pensi chambruk so tuma phan chingki si chomrong sopi parabji asi non aja semet bang ke owe kimi aja semet so arlo atuma phan chomong kan puthak la bangso kachar he alun kacherai kom kachar le dunja puthak nang lihin pen kopi si puingtung ahok lo la non kachar he pusita la uche pinoi lunse pinoi la hai tuma alogot mane non ili owe kimi tumta charlie dunang po la so angthun mane ili ta mane charlie dunang po pedak de nang po la so angthun mane kadokawe non okorjang punoi ili sarpi martung punoi kadokawe ta mane charlie dunang po puse ni hin pen ge mathalo ahok lo ili tum la bangso jutang kapareng adverji plotang te abang putin so arlo tum korjang punon sarpimar punon abang putin na kachar he alun ke charli me lapen kachar he pia tum long li tum pate bogdun bek akenang sodolasi nili long punat ni dolang alang li ni ke arje talang me pik lapen lun thek pik ja sonse kelang pentan nili ka munti dam dolasi sab so la bisonat kar pi live kelang ara phanang lihin pen lun par juji mane lun ke thik the wa phesita ili tum non owe kimia tum charli dunang ji je chomrong pi chomrong so kali tang tum phan pa non sarpi okol sarpi akesar tumhan so akhalok ke non lomadi nakai ke surile la si non aru owe kimi akli mang pha tumta non aprang mane dambom nangji an so se ini ngarong chi pinangji e chomrong so ke dam tum pha an so se ha arong thupi ki thon du nangji phan arong chi piji phan ili tum matha pon nangji ni ngarong pik alam lo non alam owe kimi tum an so se non kap ke klem pon kapin chong pon an so se ning arong pik alam lo la hello ala si owe kimi tum akli mang phara tum an so se charli ponoi pusi ako nili tum sita matha pon po pusi matha lo thihek pen ang le lun nang par jogi mane nili ke owe kimi la son na lun ke thek the nang li ke thek alun na sap soni nang par jogi ka malung phu cho thari pong ro cha ving nang bu con
nang bu pang du jong malong phu jong thari poang rong Cawing nang bút con bút bằng du dong malong phu jong thari poang rong Cawing nang bút con bút bằng du dong malong mi thari po mahi hurva nang ling jing Thare pomahin ta serba tu jodi samini abang ta kormandu along jarlang parberong thare pomahin Chorolani apor jum pik la senangli arje kelang meson thot senangli se taka jume la se punat nilini tolang aja semet bangke comongkan pulotang tedak korjang tum punon ri somara tum punon methang ja semet bangke sorlo tuma pansi choro ingtung kopia pot pulotang te bang putin ta me thek ponong lola bang sodak ile tum banga khe anglum long dodon kok posita me bang putin ta methang pindeng sumpot nang ching thang pandak ja semet bangke dak comongkan tirka ma hema tuma pan mekri meklang nang ke ben duna son ben pen ning nang kaparong duna son ben pen dak bang putin ta lira cham nang pidon lasi aja semet comongkan aputhak lapan isili tum karbia tuma jutang kelang me lasi nang li kopi si poing tung ni non la pusona pora hot ola ke jutang ijubat setting ni nang ni an se ke meji aphan ke me nang ni ki thak nang ni aphan li karbi jutang pusta pindeng sumpot seta setting ni nang ni aphan se andom lasi lahai jutang jubat abang ke lake mota setting ni nang ni ting ni aphan se lake khan andom chorolani ahoklo bisonat along ri along ke do akar bia tum ko sitame pini arnian sitame methang elami ki jutang jubat pen cheng lok chortli chope jo pini arni sitame pirthe plang rap pen jutang pini arni ta thir klong lang plotang tela isiang theklo ladak bisonat along ri behali ale sike parlo bimari lang prat ingti arong ladak sarthe rong pia hem alabangso achomongkan an alira non lang me pik pen ladak alabangso achomongkan katolon pon apendak jasemet bangke korjang sarpimar tum sitame methang pindeng sumpot cheng thang panang litum lapan aladak alira lon ki pidonang litum kadowe phanta chorolo rapen dak anang litum aphan video journalist muhan rong pipu nang paklang pola aja semeda bangke ladak bisonat ahawara longa bangke dak isila puson isia hem kimpo ladak aja semeda bangke dak Prekjam mahabar lapen rong berong thak panang kisitong dun klim somar pen cheng lok o korjang ri somar ki bi kiti ka dog we sita me dak chomongkan ahem atuma phan aning nang ke pethe dun amekri nang ke ben dun son ben pen dak jambli athon mate thengpi wan plotang de ladak la son si chomongkan awai kang along sompo la bangso pini neng vela dak nil tum ke bang pen ke thek pon long la ke dak hini atheng pini le tum ke thek pon long do la bangso atheng pi la ke dak jasemet bang ke lang prat ing tiarong jambli athon isidola la penon isia bang ke jasemet bang ke dak bimari hanse arong isia jambli athon dolo lasi penangar buka chitong sitame thek pon long lasi alir alona bang putin ta ke ong dunga bang ke ladak karbiato methanga pendeng sumpot nang cheng thang siladak nang kiduna posini litum aja semet ladak ke bang pen isi ningarong meme la puson ke thek pon long do
Bisonat alongri Bihali LSC ke parlo bimari langprat ingtiarong amekar sarte rong pia hema chomongkan pini kan pia dablo mate pini abangke kepa jutsi lo pena bada bangke tikobar kokpo nasi dak a hema toma phane teteni ka jupon kang tungalam tela henlo jasemet bangke ningle ke hang klotang te kichun che asai ajat tawe nasi lason thak thaksi penang ana tumki pulake chomongkan lake ke plang kipia tumsi arhi arje unchot pusikipu lapen hireng mangreng jutang mate chomongkan ke klem dia phan ke plang kipi ke thek kere atumsi unchot pusita me lada ka bangke lason kali eson thak hem lapu eson thak hem pusita me alang litum aning ke hang lapen alang litum chambruk so tuma phan mate tiri matuma phan kachar je phan aning ke hang pika joini pen pusita me alang litum kadogwe hem bang isi chingri pet pen alang litum tiri matuma phan chomrong so pika perap dunja phan abang so tireng mangreng jutang sai ke klem dak tiri kama hem atum lo alang litum ke aprang sinang litum dak rong pi hem bang isi dona panil litum Bisonat kar bilai pahin pen kardom nang pajirlo non nelipunat ni manai pen etetheni nang litum ning alam the ka jupon kang tung lapulo jaseme nang litum la bangso chomongkan ke pachu na phan rong be rong thak lapen botor bukan sita me pik cheng kachitong sita me dopik botor bukan nanse kimelo cheng sita me kaserang pusonsi arju puthek phonong lo lapen chom phang lapen thengpi sita me kewan alir alon nang ki pidun kadogwe rong be rong thak la aria soro tuma phan rong rup kadogwe ke klem kedam ke cipadu tuma phan nang litum ahin pen kopisi pointung ne Sinam laki ladek langprat ni tiasor Amerikar nilitum ke dodun don suri don paro ke plang lapen ladak ke angri doi pik nilitum ciklo jon ni kali tuning pas nilitum na solam ke kacing wa jen ni phi ni phan chomrong so ka perap ji pu chomrong so chiperap thek ser pu tangte ke do ke thek jata ining arong ji tapu nilitum matha lo hen se ching wa lo chikroi krum lo ipi pu phan ke perap vek di chomrong so pulo marang ke akorong tanili tumrong saru pasara long damsi nili tum chithan dam lo je ni phi ni pu phan ni tum ka char hi vek ji nang tum ko san sanang ka matha dun ma pulong ke rong sar ta me sen lo nang tum la pule matha thek seran te kurwang thu ni tum tam me kar so satanang lang prong prelo don rap satanang tum phanang rap vek ji inut bang ni polam kali lang ti lang mang rong be rong thek risoi jang akli mang phar po satanang rap vek ji po akon la dak ke kachera po bang ke dovi ka por kaching hon dovi ka por nili tum la dak ke posi non pa ana ne kampi chomrong so ka perap jet pe karbia tum ke la han lo ke kampi adu karbia tum ke than ke seta fisar fusar kaching duk po seta me la le char hi det de le putang te fisar fusar kaching duk de lo tang te la bang ke ko pine ke let ke phet penang do dun mate ka siksa kanik nak penang do dun la so jok senili tum mane ipi pu char hi vek ji no nili tum la dak rong pi hem nili ka nili po nili pa hem nili ke klem u chepi karbia na thu pen nili tum ajutang ajubat pen ka matha nili ka charli dun nili ta kurusar do kolak do nili ta charli dun pen nili ta sa so arnam nang pang no do senili ning nang thap lo ada ka lo mang kang ke nili si u chepi po bang ke ni klem bom ta non la dak nili tum dak bisnat angkang bate bisnat ahavar ke dodon ladak ke karbido pu boroi parai borgang parai lapo karbido bon setame uche pipu ka abosu bang ke non avedet son si mandet lo anke non la si karbi eron peke ilitum cepa we nang ne pusi bor ikirsan pen thur dum sinon karbi ijuteng ta dolo ladak rong pihem lang prat ning tierong cheho lang prat ning tierong ladak rong asar pen rupa sar pen nilitum angri ang don pen risomar okorjang pen aklim pen ang phar pen kleng dun pen kleng sarpo pen okorjang pen risomar pen nilitum angri nang rapik lo nilitum aphan la sinilitum la fisar fusar phan bang ke nilitum chomrong sinilitum ci perap thek lo piniar ni an ke botor seta bukan seta nang medun sen lo jo arong ta nang pidun ling ti lo bohong ta nang pidun ring ti lo jambulia thon tawan lo nilitum ke dak tin thong so pot potarong tong lo theng tom pen ajat pen potarong tong pulo dang te la dak tin thong so puke ave dak lom ke kom ako tin thong so juteng abang ke non awai kang along nilitum kalson amane ka ghurai ji ladak ghurai dat pa ansi hanwe kang to ji ni ong ni huatum ong ni hu pen philimu pen ingira lo pen lahai pen chingrum pet se la so kam bang ke kapichun aposi ladak nilitum rong pi hematum mane muri tarik dat
poisa tan tum chirik de bangke nangli phan is the alam the ar joing tung do ka bangla lo penang ana tum ki po bangke e hem plang pik mate tangka do pik ansi chomongkan unji po sitame pini ladak ni litum ke bang pen ke thek pon long bang ke nang litum ke plang pik pen tangka do pik lo pula nang litum char hi charge kali la si nang litum koson si la so apa nang litum ang thin ke cepat helo la pen koson si la jasemet bang ke khorosa hin sap so nang li thi hek pen ang than ji mani tham ji nili aprang ko ke nili ning chema tha dam konat pen lo ma ikhiti ave long le ave phelang ave pen chomongkan det ji ke lam so kali bon setame ipi phu phan ka ching hon jok chumongkan ji po bang ke ning jek dat lo ning je pen ke iningar lo bang ke ka ching hon do dam kok lo ke rong sar long chedam lo o chumongkan noi pula ko ni litum ke lada kalom ke chumongkan po seta chumongkan tirika me hemalong bang ke ave ke cho tum ta ave ni litum ke rong be rong thek lang ti lang mang pen le bang risoi jang pen le bang po setame sarpi sar phule bang po setame ni litum ke rong pe amasi don ra patum si ke cho ke juna bang ke nang ra la so jok sini litu mane sop ta phi phu ke char hi thek lo sop ta la son le matha pasan ten me sen ji e do non ni litum dak rong pi he ma son chumongkan lo non ni litum jong si chumongkan na he matum si rek ra phantan litum ka pang reng pan te la ke kai apuruk ta la ke chumongkan thek thei phi phu ke char hi thek thelo la bang ke chok dam de cherap pi akon ni litum han ke non la dak ni chumongkan inut suri krep pho inut suri thong kep bate inut sang thoi la hini thoi la ke thom hor seta gilan thepo ke hini ke thom la son ta han seta thoi la e ko penen huru peseta birik peseta lahai tanang cirung tu nang cerek dun okor jang ri somarta ahe ma son se la dak nang ra non puta na chipiduk pik ajo seta amek jang je narlo seta amek jang je lahai tum je na ke klem na ke rap pila so karon sindili tum ta pa an nili tum aprang ke dam thek lo a hok lo ningle ke hang plotang te kichun chedat ajada saita vela son thak thaksi ladak rong pi hematum apu apia pan kachar hi jia pan aning ke hang pik la pen ka ching hon ke the pika jok salang le tumang thin che pathe lo la pen rong saruba sar pen chingki che thandam lo la pen isi ladak lam ka pang dak memia lama bang ke la lo jongsi ka cherap ka chito do plotang te la ke ajada saita chunji pu las go pia phansin le ki pu dama plotang te dak jutanga hin bang dak khoros ko an ma alang le tum tirka ma hematum si che padar lo sitame chom phang pen nang ke dak nang ke lang dun la mekri meglang nang ke ban dun cheng ke ban dun thengpi ke ban ka dog ve arong rup to ma phan ke boha ke rong isi atum si chak pon pola son thak thak si alang li to ma phan ke cho ki jun ke do ke thak bang ke rong atuma bang si archak dun la si jong si la puson jong si le tom bisonat along richard tali kapre along ri ahbar long ta jong si la puson jong si le tom ka cherap ka chito do plotang te ki du ke la kheme jang re ka dog ve tum si tame kar biatum thireng wangreng ajutang chekle mun po phusar fisara phan ile tum char hi thek po chom rong sopen chomrong sopi parap dun thekpo lasi nang litum kaddo we dagrong pihem tuma phanta nang litum karbi ajutang nang li inut ucepi lo nang li ucepi pusitame bisonat long bangke aphai ingar pika son sitame nang li inut la puson ucepi ke manun thekta ni litum hin pana chorolo la pen nang litum methang ajutang kaching hon la pen la bangso ajutang kiduk kela tum ta klem thek ining le hang plotang te kacherap kachito do plotang te laso ang thek kapak lang ponang litum ka do we phan sitame nilitum bisonat karbi live ahin panang litum phan suri akardong la pen kurbang thu pajireklo kurbang thu